Memal pawl a um a, sa bawl pawl ka um u. Hai u Khup. Hi thingpi ding ahi. Break phat leh a dawn diu. Hi ka partner dipa, thingpi awmpi dipa, U Sang ahi. Bawng sung ka hung nêksak gut tu chu la. Naupangte, la zilte, ahiloleh Bible châng gen dingte gunchu thei ma ma zing u. Hun sawtpi a la kisak khawlnau kha tuni ahi, kidemna nei ding ahiu a. Zia kidemna pang dingte chu, D. Phailin Pastor Bial sung ah hin kochuam pali a um a. Hi chu pakhatna chun Jubilee kochuam, Bible Hill kochuam, Bethany kochuam, Centenary kochuam. Hi cheng chu ahiu a. Dan leh a kidemnateu haw, la pawl hitaleh, Bible châng hitaleh, ka lâk thei thei hung la kit ding ka hi. Lam ahi Jubilee kochuam ah Sunday school teacherte, nungâk mêlhoi tak takte, nu fel tak takte ahiu. Hi thingpi awmpi di partner nu. Mary a hun le nai tho ta. Meiti kizil ding ahi. Ka tik thei pui ka ti lo sâng in la kizil ngai ti ua. Hung kizil tak tak ka aw le. Tuni chu Meiti kizil ding a ta. Ngaitua kham tak ding a ta. Dam sung a het mil thei tâk lo di. Tuni chu Meisiam a hung kipatna di hi. A pian a pat a khatveina chu hi di dan ahi. A bul hung pan leh a ban chu hung chia theng ta ven ti. Nungâk val lik lek Meisiam kha nailo. Tuni chu mei hung siam daw le chu kipan da tai. Siam ko dia bang tak tak thim hing tai. Mary chu ken la sak tilo bawl thei nei ding ging cha kei lo. A mak tai, mei le siam ko. Kung ta chu. La mut thiam har har chu lam. A la kung dan in mi leu sang kung them le kilawm lo. A huam tu ne khat ngen ti. Drum kha vai kha. A khut ta lo. Mei khut ta lo. Marks hi, full mark hi a 10 ahi, ka hung piak thei uh. Hile, zia lak ah chun a tawm pen pen chu panga, panga nuai lam piak phal lo ahi. Bang gual in sakhi leu chun le panga mu sa lo la hiu ti kha ka hung hetsak kit lo ahi. Panga nuai lam chu keu judge hileu un le, panga nuai lam chu pe thei lo. Panga pat chung lam ngen, five a pat a chung lam ngen ka hung piak ding uh ahi. Sunday sikul kai hitiu ve, nitin ding ahi ngal a. A lian a neu hung kai kawm hen, numei pawsal ding ahi. Hung ta un, hung ta un, a pha e, a pha e, i gam un sung kai hen la. Zia hi a, zia hi a, lungngai la, lungngai la, i gam le chawihoi ina. Bible sim in a ngaitua ui, Pathian le mihing thulul, mi mawl hiat phâk tawk le a um, a thuk le Pathian lungthim. Hung ta un, hung ta un, a pha e, a pha e, i gam un sung kai hen la. Zia hi a, zia hi a, lungngai la, lungngai la, i gam le chawihoi ina. Tui le tui kinote na thu a awi chawl tau un. Ei do van mite chawlsak inlang, chawl ta un, chawl ta un. Ei do van mite chawlsak inlang, chawl ma ta un. Nang la la i mu hen, ka mathai diu khawksa lo ma Lalpa, tho inla ei hukdam in. Tui le tui kinokte'n a thu a awi. Ei do van mite chawlsak inlang, chawl ma ta un. Chawl ta un, za tak in na thu a awi chiat ui, chawl ma ta un. A hiltute solfa he, solfa thiam ngen i le hiu a, amau hung hil gual a chu sa kei lo ding ka hung koi vek a, a le mu ngai. Zia gual a ka hung hil le chu, a dik solfa a hetnau vat lo hi thei hi ahinla, a hiltute lam zaw ka ngaw pua, satute ka hi ding ahi. Hoi tak cha gunchu tak a tawm ngai. Competition ahi, Pathian pâk, Pathian chawihoi leng le kidemna hi ziak a kha maw. Kha kidemna lam kha le i lungthim ah i piak ngai chu, a thiam pen hi kha le i tup ngai, i ngaikhawm ngai, i ngaipoimaw ngai hi. Thiam tak a Pathian i chawihoi leh Pathian kipâk ahi. Min le ngai pei lo chu Pathian le ngai pei lo mai thei maw tuna. I thiamlo phat e, min le i ngai pei lo ziak a chu, i la sakte a pat a kha, mi khan nêk di le mu lo, ton di le mu lo kha i um ngai le chu, a ngaithatute le i thada ma ma um thei ziak khan. Tui, kum hung chia zel ding hi competition hung nei to zel ding i hina khan, i pang ngal ngal ahileh, pang ding hi ngal ngal le maw, theitawp suan pang hitin, ngaikhawk hitin, gunchu deu in tawm ngai tak in bawl le hin, chutileh thiam pen pen hina le chang thei. Tu hi i leng ua thiamlo vek i hiu chu, a sa zosia kha hile le khat bêk chu first hung hi ngai chu. Zia kha i thiam ziak a first hilo maw, zia kha i sak khial mun lo deu ziak a kha first ti vel hung hi mai thei chu. Thiangtho tak i gen ahi chu aw. Ziaziak a chu a thiamlo zosia la kha, zia kha a sa theilo pen i hi ziak a first la ding hung kihi ding ahi chu. Thiam ei thiam ziak a first la ding hung kilo mai thei. Ziak a chun competition nai ti mawngmawng kha a thiam pen i hi theina ding ah khan gunchu tak tawm ngai tak in pan la hitin, a thiam pen hi kha tup hitin, a kidem hi ngal ngal le maw, a kidem hi ngal a mi sâng a thiamlo zaw hi ziang kha, kuama ki ut diak lo hi. Ziak a chun i sakna haw a diklona haw kha i sukdik buai hitin. Tui le tui kinokte'n a thu a ti dia, tui le tui kinokte'n, tui chawm te haw maw, kinokte'n a ding kha solfa umlo chu. Bu bel khat min ta. Bawng sung a sa le pang sizo tawh a pok ah, zia le bubel khat ahi. Mal khat le kâng lo a hun thei e. I hu dal tam. U Sawm, nang a chu min vang nai lo. Tui tuak dan chu. An hun commander te ni. Hile an hun. Bute hile nasa e aw. Ushers te. Thingpi um nu. Sang le, sang le khawsol phu leng tai. Fel pen pen a. Nisi a chai ta. Thingpi um nu. This is the Mary, the Vaiphei. Second prize la te. Hi nungak kung sawp dingte hiu. Ngailun le khawsa ul pawt hi la nêk ei tai. Ama hi tuchung Sunday School khawmpi sung ah la châng gen ahi. Nungak fel ma ma. Hello. Hai ne ka. Tun vaite'n le an an tau. Hai ne ku, hai ne ku. Bu huan me huante. Kong la di pa. Tai um hi nau thiang khat. Dal tui. Dal tui tam. Ka na diu hi na sai. Sa zo thei ham ham ta. Keu chang hi last guard. Kungte haw hi i nawt hol lo ei leh a put sek a. Ka nau ka chai khong khong ui tu hi. Dâk 6 ka kikhawm di. Dâk 5 leh kim ta. Nitâk leh thingpi ka awm kit u ngai di hi. Nitâk leh i chi kit ngai di kha, va kisak ngai. Zan lam chu lemon tea ka bawl u. A mi nei ta. Fel khop mai a, dan leh thit dei ka tiu le le. Na nasep diu hung dawn ka ti ti pi hi ama lam a hung kipumpiak sek. Va hi ti fel lawm lawm le. Zi nei le le ama pi a zite'n thuak zo pua'n a, fel dan pi hi. Ha gen ki o. A ut tam a tam. A ute lak a tunu a lim la nu a khatna. ka ning e. Zia pen hi ka suknau ahi. Tui di dan hi. Ken la mi zosia'n hung dawn pua'n a ka ti thingpi san. Hi lam a pa hun kidai ding a gingcha thei mawngmawng lo. Kidai ding a gingcha thei mawngmawng lo. A sung a la lût ut lo. A mark hete he ut. Tu kha first prize centenary hung tiu leh ka lam zing ui, keu lam hi thingpi awmte le kipâk talu kha. Naupangte prize a lâk uh leh kipâk thei khop mai u. Wow, congratulations! Nang first maw second la lâk? Second. Second maw ba. Good. Kawngpi a program a khan session ni in a kikhen a, lele ka va mat nau chun session ni in ka va mat. Nuam tak mai, refreshment lamte le, ni an talo zak a naupangte ua le ka du ta puai, a ti mai nau. Singara tawh thingpi ahi, session thum ahi ziak a chun session khat a khan khat bei zel, ka chawl zel lo ka nêk ziak a khan naupangte ua le a zak a du talo hial ten a, hung vai tum ka hiu a. Kidemna lam bang a chun individual lam a chun, solo lam a khan, second ka hung lau a, gen sau deu leng, solo a bang Mercy kha, first a lâk lona ka het pen, keima mimal ka la het pen chu a tawpna ding khan a la thu kha mal khat kha a vak sak khial ziak a khan, zia khan, first a la zo ta pua, zia khan second a hung la thei a. A dang chu Pathian jal a, zan tak rehearsal i nei u kha, zia kha ding a kha kei kha le, ti gual kha hi mai kha leng ti kha, ka la ngaitua hile le zingkal khan Pathian kiang in pauchapna ka nei malam u, mualpho lo in, tuni hin kidemnate haw nangma min lopina va kuan ding ka hiu a, zia chun nang in ei umpi in ka ti, ti khan ka don a, zia ka donnate haw chu Pathian in ei lawtin in ka he. Tu'hin, first prize hi, group A hi, hin ka hung la tau a, zia chu keimau juniorte, ka va chianau ka hi chu hi. Pathian in amate ei umpi ta, buaina um lo kei a, gari chu ka te, rinpina tamtak a ka te Lalpa'n ei pe a, programte haw a mang zo a, tawh tamtak chang tawh ti ziak un Pathian in, i pa poimaw tak maite ei dawn hi ti het ti ziakin Pathian in kipâk thu san ka gen a, a kituak thei ma ma u, naupang neu cha cha ahiu a, um a um khel ding a chu kigel le le, Vlog entute zosia la bawn bye bye.